Joy. Joy. Hah, dia ang no. Bentuk dia kerja itik patah numpang dia den. Ada nyo mengecam sampai mato jang Joy. Tu. Ada masalah barek dang Joy. Masalah kecang gadan masalah dia limang letaan. Ada dia ada masalah madang. Maka kemari. Menghilang utak panik. Iyalah. Bosok kerambi anyik wak kira. Kuah. Masalah bini den deh ang Joy. Ni lari bini yang diurang. Indah. Bini den bagak banat yang marasai dan kearikan di tangan. Tapi yang baru kawin. Ha itulah yang. Nak bitu dah. Ang cerita lah kerabat gua. Solar rabak tu. Jadilah. Hari pagi urang babi dua tarui kamu warung. Seri abi cari masuk kini tak jadi bana jo diri ambo makan duangi. Atu tituan lah. Anak manci anak tupai bakaja-kaja ate pamatang. Kok iyo carito kade mulai angagia dan rokok agak sabatang. Guna ada rokok dah. Heba aku angkere bana. Ayam berkokok di atas genteng. Kalau kita tidak merokok kita tidak ganteng. Tidak ganteng tidak lah. Layang-layang di pulau Geni hingga di tiang bidua gadang. Kok dibilang perasaan den tahun kini raso dilamun ombak gadang. Hah, bunyi tuh. Tapi mak penuh di lambang gadang. Oh iya. Angko ado saja. Jika dibilang bana tumpak kapado diri ambo. Sabananyo iko rasio ko dewa angma. Tapi biala dan sabian ka ang sekaliko. Babana den jasabian ka orang lain dak. Cukup awak saja berdua nan tahu. Aman penuh, rahasia terjaga. Pada suatu hari waktu tu Aden sedang slip-slip chicken di kursi ruang tamu. Slip-slip chicken tu apa tu penuh? Ewa ang ba ako engak bana. Slip-slip chicken tu artinya lalo-lalo ayam. Itu bahasa Inggris. Oh. Tiba-tiba Aden terkejut di pambaringan. Kironyo ado amak den di mungko den majagoan den. Nyo jagoan den wakatu tu. Oi pono, jago pono. Itu kece amak den. Ramba-ramba si kadudua di banda tolong iliakan. Tolong dangakan dewa ang pono sambil duduk. Ikon dan bana dan katokan. Itu kece amak den. Silakan mak. Ama ibo mancali ang pono. Lamo bana wa ang marando tagang. Kole namo wa ang pono. Ama kama jodokan wa ang jodor mita. Anak si Burhan. Sia Burhan tu mak. Burhan tu mak. Indah. Burhan tu mantan pacar amak dulu. Itu kece amak den. Manjawek den katiko tu. Lerancak mak. Alah rancak lo dan kau ang tanyo. Ang saya buruk serong memilih lo. Itu kece amak den. Tio de amaknyo. Mato condong kena rancak mak. Selero condong kena lama. Angka begini pun tak kok. Iyo mak. Tu baalai. Sekedar wa angka tahu pono. Dormita tuinyo jando takaju. Itu kece amak den. Yang tu terkaji ku baa ko.
Jando takaji tu aratinyo baru siap barale lakinyo lari ba ako waang menyolo sajo. Iko kedilanjutkan ceritaku apa indak? Iya. Lanjut. Amak den bakato katiko tu dormita tu kayo bana iyo indak. Tapi jadilah inyo 2 periode menjabat sebagai ketua julo-julo tembak. Oh, kepagulo tuh. Indah ba adoma asakan amak sanang ambo menurut sajo lama de amak katuju de ambo. Raso cawan di tapi bibi babini juwo aden jadi nyoma berakhir sudah delalok sama joko ciang. Hai abi jam baganti jam, abi siang baganti malam. Pas biswa paginyo ambo basiap menuju ke rumah dormita. Ambo pakai baju rayonan kapatang. Ambo semprot badan ambo jo parfum Paris. Dari ujung kaki sampai ke ujung rambut. Muncung adan ambo semprot pulo. Rambut ambo lambo galimangkan jo minyak pormet. Ambo tagakkan serupa macang dicucui. Katia ambo oleskan jo deodoran. Barangke kami jadinyo ke rumah dormita makan Kagak pono tuh. Tantula iyo dewaang. Tapi aden kabasobok jo calon bini den dormita. Kain cawa panjang 9 lapuak tarampai ate tarali. Lamo jo lambe kami dek bajalan sampai juo kami di rumah dormita. Ndak tanggung sanangnya hati bacampur rasa jo cameh. Dado dan berdebar-debar, jantung dan berdetak begitu kencang rasanya dan diambek dek polisi di jalan. Apa dormita si Burhan lasta tembai menunggu di pintu. Amak dan inyo lasana pulau hatinya. Inyo tagalak katiko tu amak den. Maklum basobok jo mantan lamo baliau. Oi si Burhan sanang pulau hati amak den. Bakato aden wakatutu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang waang jawe pulo. Nama jawe itu wapak dormita bukan waang. Oh iya. Waalaikumsalam. Kece apa dormita. Masuk pono. Kami disuruh masuk ketika tu badua jama aden. Lah masuk ke dalam rumah kami ketika tu. Silakan duduk pono. Kece apa dormita. Batanyo apa dormita kambo. Apa minum pono? Teh, kopi, teh talua saja pak. Itu kece ambo. Mohon maaf pono kalau teh talua yo indah ada. Maklum saja pono, ayam kini sedang datang bulan. Jadi perai batalua. Kalau bak itu kece apa, indak masalah pak. Ganti saja jo air putih pakai tadah. Kalau bak itu kece waang pono, menunggu waang agak sabanta. Sambil menunggu air tiba iyo dia te meja. Nyo panggilkan dormita de apaknyo dari dalam kamar. Dormita yang berada di dalam kamar, silakan keluar. Itu kece apa dormita.
Indak den sangko rigo-rigo pipi sinan buang mamakan padi. Indak den sangko kabak cando iko kiro dormita. Badannya sagadang jawi so mental Australia. Dormita dorong minyak tanah. Kok den caliak den pandangi. Paunya sagadang batang karambil. Bakat tua den kepada mak den ketika tu den bisiakan nama den. Lain nak tabali lauk pagi wak koma. Itu kecek den kamak den ketika tu. Apa kaden lo penuh bisian? Tapi amak den dak ada di siko. Tentu kau waang den bisiakan. Waang den anggap amak den untuk sementara. Ayolah. Bakato amak den kapado den wakatutu. Ang jalani sajolah dulu untuk sementara pono. Tapi awak dak cinta do mak. Yalah cinta-cinta juo kece ang lai. Cinta tu akan tumbuh sendiri karena sering bertemu. Lai jale dewa ang pono. Itu kece amak den. Gaul pulo amak ye. Tentu lah iyo de ang. Namanya wang sajo nang gaul. Itu kece amak den. Kalau bak itu kece ama, ambo menurut saja mak. Asalkan ama yes, ambo juo yes. Kalau saya no. Dormita duduk di sabala ambo, bakato dormita ketika tu. Tanang sajola udah, kalau dormita ala resmi menjadi istri udah. Dormita bajanji dah akan menservis udah habis-habisan. Memangnya unda servis. Ewa ang dak mengerti dong. Iko urusan orang gadang. Kalau bak itu kata dormita, ambo setuju banget. Hari babuwe tanggal ditentukan jadinya. Kami indak barale, cukup menikah saja. Badoa ketek-ketek. Tanggal bara barale jadinya. Oh kok itu yo sorry. Ndak bisa dan sampai engkau ang dong. Itu rahasia. Pertemuanlah selesai jo keluarga dormita. Kami babaliak ke rumah ketika tu baduo jo amak den. Sambil menunggu jadwal menikah yang sudah ditentukan. Habi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan. Lah 3 bulan lamonyo ambo dek menunggu. Tiba juo jadinyo hari ha ambo manika jodor mita. Dengan mas kawin seperangkat alat mandi, sabun gundar gigi, sarato alat pencukur katia. Ijab kabul selesai dibacokan di angku kali. Sah ambo je dormita, resmi dormita menjadi istri ambo. Seiring dengan waktu berjalan, dormita tidak sesuai dengan yang diharapkan. Inyo telah melanggar perjanjian inyo surang. Dormita telah banyak berubah sebanyak 108 derajat. Kok dormita lalok date kasur dan nyuruh lalok di bawah. Kok kemakan jo samba ayam, daging dek dormita, tulangnya agian ke ambo. Dormita lah berang-berang sajo, tiok sabanta dormita marabo. Inyo tenju yo lamari samba, piriangnya campaan periuknya tendang. Pas waktu tu ambo pulang malam dari tempat main domino di kadai. Pintunya tutup dak dormita. Tak paso den. Lalok di luar mai. Tanpa berpikir panjang, ambo dah ingin harga diri ambo diinjak di dormita. Malam 7 ambo pindah lalu ke hotel Merah Putih. Banyak piti penuh tuh.
Banyak ba pulo piti den dewa angko. Lai tahu wa ang hotel merah putih. Ndak. Ada lalo di pom bensin. Ndak talo dek dan babi ni jodor mita lo ma. Ndak babi ni dah antilah. Biar dan balik mak marando tagang. Hei, oh, disiko udah kiro Kau dor. Atau bau bisa dendek kau disiko ya. Dan suruh udah membali aji nomoto kalapau. Kamari kiro maunggoh jo pajak kapuyoko. Pulang. Iko sedang kantong cerita dia. Dah ada carito. Udah tuh beko nandengkan tuang. Sebentar dia. Indah kecek Den. Pulang tuh pulang.